ivyo Ndayishimiye yavuze abarundi barabibonye none erega mu vyo yavuze iyo haba icizero ashaka guha abarundi yacagira akabwira ujya mu menyesha makuru akamubwira ati nico gituma tumaze kubitora ko irya soko yaturiwe n'abagizi ba nabi twashinze umugwi wo kugira ibi n'ibi n'ibi nico gituma twasavye umushikiranganje w'ubutungane canke procureur general mu mushikirizamanza mukuru wa Republika gukurikirana abo bantu rero kubona ataco yavuze nuko azi ko ataco azobikoza nuko azi ko yari karanakora kwitama abarundi cyane cyane ababuze ivyabo muri burya bugizi bwa nabi bwo guturira rya soko rero muri uno mwanya muri no misi kuri intwaro y'icyaduka ya CNDD-FDD abarundi ntaco twokwitega rero sinzi kuvyumva Ndayishimiye ntashobora uno munsi guhana Gervais Ndirakobuca kuko ariwe yari mu barongo yabaturiye isoko nkuru ya Bujumbura kuko nabo basanzwe bazi ibindi vyaha Ndayishimiye ariko arakora Ndayishimiye ariko aricisha abasirikare b'u Burundi sindi ndakubiteba ko mu mahera menshi y'ibiturire bariko barajya ntahe isubiranye niho nashaka gushika nari maze no kubivuga ikintu ciza gishasha uretse ko nka RPA dufise ivyemezo dufise amatemwanyaje amajwi y'abantu batandukanye haba mu bapolisi hariho abakora mu iperereza hariho mu mbonerakure z'Ibubanza bakoreshejwe baduhaye intahe temwanyaje bivugiye ingene bagize amanama bagize iwabo w'abantu ku kabare murazi ka urara kumuhisi General Adolphe Nshimirimana mu yindi nama bagiriye ku wundi muhana w'umutegetsi batamenye wari we mu Carama abo barabavuga hariho General Gervais Ndirakobuca batazenda kugarika hariho General ngo Kinyata bamwita Kinyata hariho General Adolphe Nshimirimana hariho umukomiseri wahajya nyene ku isoko nkuru ya Bujumbura hari igipolisi hariho komiseri w'igipolisi yitwa Diego bavuga ko ari we yari komiseri w'isoko witwa Diego hariho ba Kazungu hariho bitwa ba Ove abitwa ba Elia barabashoferi ba Adolphe abo bose bariho barabikoresheje muri bo hari abatanze intahe hari abavuze rero nshaka kuvuga iki muri RPA turafise ivyo ni ibintu n'ubundi iyo ntwaro yabo kuko izovaho atari na kera ndibaza tuvyizere ni ibintu bizofasha kugira abakoze rya bara bakubitwe intahe mu gahanga hanyuma bifashe kugira abatuririwe amatungo yabo leta y'u Burundi canke n'abandi bantu notama nk'amashirahamwe sinzi bijya vya assurance mwengo iyo ari incendie criminel mwengo ntibavyendamiza kuko mwengo niko byanagenze mu matoza twagize twaragerageje kumenya igituma hamwe vyo bavyaturutse kwisanganya twaragerageje kumenya igituma Sojemak yoyo yari societe vyitwa ko iri assuré twaragerageje kumenya igituma itahejeje ngo ishumbushwe kugira isubire kubaka rya soko n'abadandaza bamwe baronke ishumbusho twarabwiwe n'abahinga yuko ari ukubera kompanyi zo hanze za assurance zaramenye zirafise ivyemezo zirafise amakuru ko irya soko yaturiwe iyo rero ari incendie criminel umengo bica biraba leta ntibiheza ngo bisubire muri ivyo bintu vy'ama-assurance rero nibaza ko ico Ndayishimiye yavuze kiziyongera kuri ayo matohoza ayo mapreuve RPA dufise kiziyongera rirya rya Ndayishimiye rizoja muri dossier mu butungane rizoja muri dossier kandi azohamagagwa imbere y'intahe kugira bijya bintu abisigure avuge n'igituma ataco yakoze ari umukuru w'igihugu avuge n'uruhara yagize kiriya gihe bariya iriya soko yaturirwa ivyo vyose urumva rero n'ibintu ni vyiza naho abivuga akora kwitama abarundi ariko ni vyiza nibaza rero muri uno mwanya ntaco bimaze ntaco amarira abarundi kuko ariko abakora kwitama mwaranabonye ko atahejeje ngo abwire abarundi amazina y'ababikoze nuko bazi ubufindo bariko barafindanira ku barundi